Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ дамжуулганууднай үргэлжэлһөөр. Студидэ хүтэлэн ябуулагша Янжима Дармаева, абяа найруулагша Агван Балыков гэгшэд хүдэлжэ байнабди. Мүнөө Буряадай элитэ уран зохёолшо Жамса Тумуновай түрэһөөр 105 жэлэй ойдо зорюулагдаһан дамжуулгаяа эхилхэмнай. Манай студидэ Буряадай гүрэнэй университедэй доцент Лариса Цымжитовна Халхарова, тиихэдэ оюутад Мункозола Ли, Санжаева Аяна, Мункуева Юлия гэгшэд ерээд байна. Мэндэ. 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 Буряадай элитэ уран зохёолшо Жамса Тумунов Шэтэ можын Дулдаргын аймагай Тартаанай нютагта 1916 оной февралиин 15-да юрын лэ малша айлда түрэһэн намтартай. Тиигээд Жамса Тумунов гээшэ хадаа манай буряад арадай түрүүшын романист болоно гээшэб даа. Энээн тухай тодорхойгоор доцент Лариса Халхарова та олондоо мүнөө хөөрэжэ үгэхэ. Нээрээшье, Жамса Тумунов манай буряад уран зохёолой эхи табигшадай нэгэн. Юундэб гэхэдэ, Жамса Тумунов түрүүшын романай автор болоно. Тиигээд 1949 ондо түрүүшын буряад роман бии боложо, тэрээнһээ хойшо манай буряад литературада роман жанр гээшэ хүгжэһэн гээшэб даа. Тиимэһээ гансахан энэ роман бэшэһээрээ иимэ габьяа абаһан бэшэ, баһа Жамса Тумунов аяар 30-аад онуудһаа өөрынгөө зохёолнуудые бэшэжэ эхилһэн. Тиигээд нээрээшье мүнөө 2021 ондо Жамса Тумуновай түрэһөөр 105 жэлэй ойн баяр тэмдэглэжэ байна гээшэбди даа. Жамса Тумунов 1916 оной февралиин 15-да түрэһэн. Тиигээд энээн тухай хэлэгдэһэн байна. Табтаанай нютагта түрэһэн, Агын, Буряадай тойрогой. Тиигээд намтарынь хараад, намтарынь шатануудые хаража үзэхэ болоо хадаа, Жамса Тумунов хадаа 34 ондо нютагайнгаа 7 жэлэй һургуули дүүргээд, Буряадай багшанарай дээдэ һургуулида нэгэ ойро зуура һураад, 1935 ондо Зүдхэли нютагта багшалжа эхилээд, тэрэл ондоо Яруунын аймагай залуушуулай пионер болон комсомолой эмхиин таһагай даагшаар хүдэлхэеэ эльгээгдэһэн байна. Тэрэ сагта, тэрэ шэнэ засагай, зүблэлтэ засагай үедэ залуушуулай тиимэ бүлгэмүүд бии болоод байгаа юм даа, пионер, комсомол гэжэ. Тиигээд тэрэ үедэ хүдэлжэ байхадаа, Яруунда хүдэлжэ байхадаа, Москвада болоһон пионернүүдэй болон комсомолшуудай ехэ хуралда хабаадаад, Владимир Ильич Ленинэй нүхэр Крупскаяда, Надежда Константиновнада өөрөө орожо, Яруунын түб тосхон Нарһатада пионернүүдэй байшан бариха мүнгэ һомолуулжа шадаһан байна. Тиихэдээ тэрэ залуу хүбүүн, тэрэ үедэ томо ноёд байгаа ха юм даа, Крупская. Тиигээд орожо мүнгэ һомолуулаад, мүнөөшье болотороо тэрэ Яруунын аймагай Нарһата тосхондо тэрэ бариулһан байшаниинь бии л даа. Оройдоол 20 наһатай байгаа тэрэ. 20 наһатай байгаа, 20 наһатай байгаа. Тиихэдээ тэрэ тиимэ эдэбхитэй, урагшаа һанаатай, оролдосотой хүбүүн байгаа гэжэ энэ ганса ушар элирхэйлнэ. 1937 ондо Буряадай хүдөө ажахын коммунистическа һургуулида орожо, тэрэнээ 39 ондо дүүргээд, номой хэблэлдэ уран һайханай литературын редактораар, оршуулагшааршье хүдэлһэн. Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай үедэ, 41 онһоо 46 он болотор Жамса Тумунов сэрэгэй албанда ябаһан. Фронтдо ябахадаа шархатаһан, энэ Баруун фронтдо, нэн түрүүн Зүүн фронтдо эльгээгдээд, һүүлдэнь Баруун фронтдо эльгээгдэһэн. Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай нэгэдэхи ба хоёрдохи шатын орденуудаар, медальнуудаар шагнагдаһан. Гэртээ бусаад байхадаа, Жамса Тумунов Буряад-Монголой АССР-эй уран зохёолшодой холбооной хүтэлбэриин харюусалгата бэшэгшээр хүдэлөө. Тиигээд 1947 онһоо 51 он болотор Москва хотодо тэрэ үеын коммунист партиин ЦК-гай дэргэдэхи партиин намын һургуулида һуража дүүргээд, ерэһэн байна. Тиигээд Буряад-Монголой уласай сайдуудай зүблөөнэй дэргэдэхи урлалай, урлигай хэрэг эрхилхэ хүтэлбэриин даргаар хүдэлһэн. Түрүүшын уран зохёолнуудынь, уран зохёохы замаа хэзээ эхилһэн бэ гэхэдэ, 1930-аад онуудта эхилһэн байна. Уран бүтээлнүүдынь зүжэглэһэн зохёолнууд байгаа. 1938 ондо Жамса Тумунов «Сэсэгмаа» гэжэ түрүүшын зүжэгөө бэшэжэ, тэрэниинь хадаа энэ буряад театрай тайзан дээрэ табигдаад, хүндэ ехэ һайшаагдаһан. 1940 ондо Жамса Тумунов зүжэгүүдэйнгээ суглуулбари хэблүүлһэн. Тэрэ ном соонь ямар зүжэгүүд орооб гэхэдэ, «Сэсэгмаа», «Хилэ дээрэ», «Шоолой», Тиигээд баһа бишыхан зүжэгүүд ороһон. «Уран зохёолой суглуулбари» гэжэ сэтгүүлдэ зохёогшо «Бата Барас хоёр» гэжэ рассказаа хэблүүлһэн байна. Тэрэ рассказынь саашаа энэ «Сэсэгмаа» зүжэг, энэ «Бата Барас хоёр» рассказ, «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ роман бэшэжэ эхилһэн хэрэгэйнь эхин байна гэжэ хэлэхэдэ алдуугүй. Дайнай эхилэмсээр Жамсо Тумунов шүлэг зохёолнуудые бэшэжэ эхилһэн байна. 30-аад онуудта нэгэшье шүлэг бэшээгүй шахуу аад лэ, энэ дайнай эхилхэдэ шүлэг зохёол олоор бэшэһэн. Тиигээд тэрэ дайнай үедэ томо зохёол бэшэхэ саг үгы байгаа ха юм даа. Тиимэһээ поэт өөрөө хэлэһэн байна, энэ дайнай үе сагай түргэн эршэмтэй ябасада тааруулжа, арад зоной шэнэ эрилтэ хангаха түлөө иимэ шүлэг бэшэжэ эхилээ һэм би гэжэ өөрынгөө намтар соо хэлэһэн байдаг. Тиигээд богонихон шүлэг, рассказ, нэгэ үйлэтэй зүжэг, мэдээсэл гэхэ мэтэ бага хэмжүүрэй зохёолнуудые бэшэжэ хэблүүлһэн байна. Уран зохёолшо дайнай эхилһэнһээ 1944 оной август һара хүрэтэр Зүүн фронтдо байгаа, Зүүн хилэ хамгаалалсаһан. Тиихэдээ энэ сагта олон шүлэг, рассказуудые, тэдэнэй тоодо нэрлэхэ болоо һаа, «Эхын юрөөлөөр» гэжэ поэма, 1949 ондо «Талын бүргэд» гэжэ рассказуудай согсолбори. Тэдэниинь хадаа тусхай номууд боложо хэблэгдэһэн. Тиигээд 42 ондо «Илалтын дуунууд», литературный сборник, баһа 42 он. Энэ Зүүн фронтдо байхадаа, Улаан-Үдэ хотоо энэ ажалнуудаа эльгээжэ, тэрэ дайнай хэдышье хатуу саг боложо байгаа һэн, номуудынь хэблэгдэһэн байна. Тиигээд 1944 оной август һарада Баруун фронт эльгээгдээд, тэндэһээ, тэндэ эльгээгдэхэдээ, гурбадахи Белорусска фронтын, 28-дахи армиин, Ленинэй, Улаан Тугай, Суворовай, Кутузовай орденуудай, 54-дэхи дивизиин, 162-дохи гвардейскэ Улаан Тугта полкын хоёрдохи батальоной комиссараар томилогдоһон байна. Тиигээд дайнай харгы ябахадаа Литва, энэ Прибалтикын гүрэнүүдээр, мүнөө хуу сүлөөтэ ондоо гүрэнүүд болоһон ха юм даа, тэрэ үедэ баһа манай Совет гүрэнэй юун, уласууд байгаа. Прага, Берлин хүрэтэр дайнай харгыгаар ябаһан. Тиигээд Жамсо Тумуновай бэшэһэн шүлэгүүд, поэмэнүүд хадаа арад зоной харата дайсанай урдаһаа тэмсэл, эхэ орондоо хүн бүхэнэй дурал гэхэ мэтэ сэдэбүүд үргэнөөр. Тиигээд харуулһан байна. Энэ Жамсо Тумунов гээшэ хадаа дайнда ябажа байхадаа, дайнда ошоод байхадаа, энэ дэбтэр соогоо энэ дайнай үедэ болоһон элдэб ушарнууд тухай бэшэһэн байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ нэгэ хэды уншаад үгэһөө. Нэгэ һүни унтажа байтараа, Жамсо гэжэ аалиханаар ооголхыень дуулаад һэришөөб. Энэ ооголоон газааһаа дуулдаһан хэбэртэй. Нютагаймни хүн юм аабы гээд газаашаа гарабаб. Жагсаалдаа зогсожо байһан часовойһоо юумэ дуулаагүй гүш гэхэдэм, үгы гэбэ. Шагнаарханаб. Ойн харшаганха дуулдана. Хаанашьеб буудалдана. Гэнтэ буряад хэлэн дээрэ тодоор дахин дуулдаба: «Жамсо, ер наашаа, би эндэб». Ойлгомторгүй нойрмог зандаа тэрэ абяан тээшээ ябажа ябатарни, мэнэ һаяхан хэбтэжэ байһан блиндаж дээрэмни мина ерэжэ тэһэршөөһэн. Хожомынь дүтын нүхэдтэйнь тухай хөөрөөд, түгэсхэлдөө хэлэһэн байна: «Эндэ намайе минии нютаг, түрэһэн газарни абараа», — гэжэ. Иимэ һонин ушарнуудые Жамсо Тумунов дэбтэр соогоо дайнай үедэ ехэ олон бэшэһэн байна. Тиимэ даа. Нээрээшье энэ дайнай үедэ Жамсо Тумунов ганса шүлэгүүдые бэшээ бэшэ, баһа тиимэ баримтата, документальна гэдэг бэзэ, удхатай, өөрөө хараһан, шагнаһан, уулзаһан, мэдэрһэн бүхы юумэеэ тэрэ үдэр бүриин тэмдэглэл, дневник шэнжээр хуу бэшэдэг байһан байна. Тэрэ дэбтэрнүүдынь «Офицерский дневник» гээд, офицерэй дэбтэрнүүд, «Наранай орохо зүг тээшэ» гэжэ баһа баримтата удхатай туужа, баһал тэрэ үдэр бүриин тэмдэглэлнүүд дээрэ үндэһэлһэн. Тиихэдээ нээрээшье иимэ һонирхолтой юумэнүүдые бэшэһэн байдаг лэ даа тэрэ дэбтэрнүүд соогоо. Уулзаһан, танилсаһан хүнүүд тухайгаа, хамта сэрэгтэ ябаһан нүхэд тухайгаа гэхэ мэтэ олон-олон һонирхолтой. Тиихэдээ энэ дэбтэрнүүдынь дайнай һүүлээр хэблэгдээгүй, наһа бараһанайнь һүүлээр лэ һая шахуу нара хараһан байна. Нара хараһан байна. Тиихэдээ юундэ тиигээб гэхэдэ, тэрэ дайнай үедэ ябаһан, хараһан, мэдэһэн юумэеэ тэрэ үеын сэрэгшэд бэшэхэ эрхэгүй байһан ха юм даа. Тон зүбөөр тэрэ реалист шэнжэтэйгээр бэшэхэ эрхэгүй, юундэб гэхэдэ баһа хорюул байһан. Ганса бэшэхэ эрхэтэй зон хэн байгааб гэхэдэ, политрук и тэрэ сэрэгшэ-корреспондент. Тиихэдээ Жамсо Тумуновта тиимэ һаад байдаггүй байгаа. Тэрэ политрук, военный корреспондент байхадаа хамаагүй һуугаад тэрэ блокнот соогоо хараһан үзэһэнөө бэшэжэ, адаглаһанаа бэшэдэг. Тэдэниинь тиихэдээ һүүлдэнь тусхай ном боложо гараһан. Нээрээшье, элдэбын һонин зүйлэй юумэнүүд энэ дэбтэрнүүд соонь бии. Зариманиинь тон документальна баримтата удхатай, зариманиинь тэрэ документальна баримтата удха дээрэ, үндэһэн дээрэ нэгэ жаа ондоо болгоод, тэрэ герой юумэнүүдэй нэрэ юумэ нэгэ жаа ондоо болгоод бэшэһэн. Тиихэдээ аргагүй һонирхолтой юумэнүүд лэ байдаг лэ даа. Ганса тэрэ үдэр бүрингөө тэмдэглэлнүүдые бэшэжэл байха бэшэ, баһа һанаһан сэдьхэһэнээ. Тэрэмнай энэ үдэр бүриин тэмдэглэл гэжэ юунэй, зохёолой гэхэ юм гү, хэлбэри, жанр тиимэ ха юм даа. Һанаһан сэдьхэһэн, бодоһоноо. Баатар хүбүүгээ, бишыхан хүбүүгээ гэртээ ошоод ябаһан тула Баатар тухайгаа, хүбүүн тухайгаа һанаһан сэдьхэһэн үгэнүүдынь. Баатар хүбүүгээ һананаб даа. Һайн хүн шэнгеэр үндылгэхэ гэжэ оролдохоб гэжэ байжал, тиимэ лирическэ, тиимэ уянгата баһа мүрнүүд олон тэрэ юун соонь, үдэр бүриин тэмдэглэлнүүд соонь. Тиигээд, жэшээлхэдэ, наранай орохо зүг тээшэ гэжэ туужа соо өөрын алба хэжэ ябаһан полкын дайшалхы зам харагдаһан байна, сэрэгшэдэй бодото хэрэг, һанал бодол. Тиигээд лэ энэ манай буряад уран зохёолой түүхэдэ дайн тухай өөрөө нюдөөрөө хараһан хүнэй бэшэһэн зохёол болоходоо ехэ үнэтэй сэнтэй гэжэ хэлэхээр байна. Дайн тухай, дайнда ябаагүй хүн баһа бэшэһэн байна ха юм даа зохёолшод. Дайнай һүүлээршье зохёолнууд бэшэгдэһэн, хүнэй тэрэ һанаагаар, воспоминание гэнэбди, дурсалгаар. Гэхэдээ тэдэнэй дундань Жамсо Тумуновай зохёолнууд ехэ өөрын онсо һууритай, өөрын тиимэ сэнтэй гэжэ тэмдэглэхээр. Тээ өөрөө дайнда ябажа, хоёр нюдөөрөө хаража, шуһа мяхаараа бултыень үзөөд ерэһэн хүн болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ даа. Тиигээд хамаг һонирхолтой удха шанартай юумэнүүдые тэмдэглэхэ гэжэл энэ дэбтэрнүүд соогоо оролдоһон байна. Тиигээд сэдьхэлэйнгээ нюуса бэшэ, харин олон уншагшадта зорюулһан «Нөөсэмни, олзомни» гэжэ нэрлэдэг байгаа. Тэрэ энэ манай буряад хүнэй абари зан тиимэрхүү ха юм даа, юумэ нэгэ жаа дараад, зосоогоо баряад ябаха гэһэн, аха. Бэлээр хэлээд орхихогүй. Хэлээд орхихогүй. Гэбэшье энэ Жамсо Тумунов энэ үдэр бүриин тэмдэглэлнүүд соогоо нюуха, нөөхэгүй гээл даа. Энэ сэдьхэлэйнгээ байдал зүб мүрөөр тэрэ сагтаа хабаатайгаар лэ хуу харуулжа шадаһан гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиигээд энэ юрын сэрэгшэдэй баатаршалга харуулһан, дайн гээшэ тиимэ аймшагтай гоё, ганса баатарлага харуулжа байха юм бэшэ, ехэ хүндэ хүшэр, дайнай хүйтэн зоболон, тэрэ юрын сэрэгшэдэй зоболон, үхэл гэхэ мэтэ бүхы юумыень иигээд зүбөөр харуулһан энэ дэбтэрнүүд соогоо. Тиигээд энэ дайнай үедэ баһа баримтата удхатай рассказуудые бэшэһэн, тэдэнэй тоодо «Талын бүргэд», «Халуун зүрхэн», «Үнэн үгэ», «Нэгэ нютагайхид», «Лейтенант Саханаев», «Веда» гэхэ мэтэ олон тоото рассказуудые бэшэһэн. Тиигээд энэ рассказ жанрай, энэ үгүүлэл жанрай хүгжэлтэдэ энэ Жамсо Тумуновай рассказууд ехэ юу үзүүлһэн юм ха юм даа. Ехэ өөрын онсотой, юундэб гэхэдэ рассказ жанр, үгүүлэл, хөөрөөн гэнэбди буряадаар, һаял 20-ёод, 30-аад онуудһаа бии боложо хүгжэжэ байһан сагта энэ дайнай үеын буряад рассказые ехэ хүгжөөһэн зохёолшо Жамсо Тумунов болоно. Тиихэдээ эгээ түрүүшын энэ рассказууд соогоо героическое начало гээд ородоор хэлэнэбди, энэ баатаршалгын тиимэ сэдэб гээшые нэн түрүүн бэелүүлжэ шадаһан. Тэрээнһээ урид хэнэй, Ц. Доной «Шуһата хюдалга» гэжэ рассказ соо баһа тиимэ героическэ эхин бии. Гэбэшье энэ аман зохёол соо байдаг гээшэ ааб даа. Гэбэшье энэ уран зохёол соо түрүүшынхиеэ Ц. Дон, Жамсо Тумунов энэ рассказ жанр соо бэелүүлээ гэхэдэ алдуугүйл даа. Тиигээд роман жанр гээшые эгээ түрүүшын бии болгоһон хүн гээшэ ааб даа, Жамсо Тумунов хадаа. 1949 ондо энэ түрүүшынгөө роман, «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ роман бэшэһэн байна. Тиигээд энэ роман жанр бии болоходоо, манай буряад литературада эгээ ехэ туйлалта болоно, эгээ ехэ, юун гэхэ юм даа, ямаршье үндэһэтэ уран зохёолой түүхэдэ роман жанр бии болоходоо, уран зохёол ямар бэ даа тэрэ үндэр шатада гараһан гэжэ тэмдэг болоно. Энээнһээ урагша роман жанр үгы байһан, а 49 ондо Жамсо Тумуновай «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ роман бии боложо, саашаа романный период гээд эхилээ ха юм даа. Тиихэдээ 30-аад онуудта гэбэшье манай буряад уран зохёолшод роман бии болгохо гэжэ оролдоһон. Тэрэнэй түүхэ тухай нэгэ хэды үгэ хэлэхэ болоо һаа, Солбоной Туяа роман бэшэжэ эхилһэн байна. Цэ-Дон «Тужа соо» гэжэ роман бэшэһэн. Дамба Дашинимаев баһа тиимэ «Һэдэлгэ» гаргаһан. Харин тиигээд тэдэнэй бэшэһэн гар бэшэмэл зохёолнуудынь, рукопись, үгы болошоһон. Яагаад үгы болоһон бэ гэхэдэ, энэ нэрлэгшэ уран зохёолшод тэрэ 37, 38 оной репрессидэ абтажа, хамалганда алуулһан ха юм даа. Тиигээд тэрэ архивташье олдоогүй, тиигээд һалаһан юунуудынь, гар бэшэмэл вариантнуудынь. Тиигээд дайнай урда тээ роман бии болохо арга боломжо байһан аад лэ, тиигээд гэдэргээ олоогүй. Аха. Тиигээд 49 ондо энэ романаа гаргаа ха юм даа. Энэ түрүүшын роман манай литературоведүүд, шэнжэлэгшэд түүхэтэ хубисхалай роман гэжэ нэрлэдэг, историко-революционный. Юундэб гэхэдэ, энэ буряад зоной ажабайдал хадаа 20-дохи зунай эхин үедэ, илангаяа хубисхалай һүүлээр аргагүй ехээр хубилһан. Ганса манай буряад арад зон бэшэ, бүхы манай гүрэнэй арад зондо тиимэ үйлэ хэрэгүүд болоо ха юм даа, хубисхал болоо даа, эрхэтэнэй дайн болоо даа, тиигээд хамталалга гэхэ мэтэ. Тиихэдээ Жамсо Тумунов нэн түрүүн буряад арад зонойнгоо түүхэдэ хандажа, энэ романаа бэшэһэн байна. Тиихэдээ романай үйлэ хэрэг, 20-ёод онуудай байдал, өөрөө Табтаанай нютагта түрэһэн хадаа, өөрынгөө Табтаанай нютаг, Дулдарга, Ага гэхэ мэтэ нютагууд дээрэ үйлэ хэрэг энэ романай үнгэрнэ. Гол геройнь хадаа дэлгэр хүбүүн, юрын малша хүбүүн. Тиигээд лэ тэрэ элдэбын хубисхал болоод лэ, сагаантан, улаантан даа, саг, засаг хубилжа байха үедэ нүхэдынь партизан боложо, энэ баяд ноёдой урдаһаа тэмсэхэ хэрэгтэй гэхэдэнь, үгы даа, бидэнэй өөрынгөө хуби, өөрынгөө хара бэе хараад ябаһуу гэжэ хэлээд лэ, Сэсэгмаадаа дуратай болоһон Сэсэгмаагаа һамга абаад лэ, тэрэ Тоһото гэжэ баянай адууень туугаад лэ, тиигээд лэ саашаа ажаһуухаб гэжэ һанадаг хүбүүн, тэрэ бүхы дэлхэй дээрэ боложо байһан, бүхы оршон тойрон боложо байһан үйлэ хэрэгүүдтэ хабаадаха һананагүй. Тиигэбэшье энэ зохёолшо юун гэжэ хэлэхэ һананаб гэхэдэ, ямаршье сагта элдэб бүхы дэлхэйн оршон тойрон элдэб хубилалтануудай боложо байхада хүн бүхэн өөрөө тэрэ хубилалтануудта хабаатай байдаг гэжэ. Тиигээд нээрээшье удангүй тэрэ хүбүүе Табхайн Дугарай бандадал абанал даа. Абаад лэ саашаа тии энэ роман гээшэмнай томо зохёол, саашаа бай байһаар лэ өөрөө юуниинь, һанаа бодолынь лэ ондоо боложо, ойлгожо эхилээд лэ, һүүлэй һүүлдэ тэрэ улаантан боложо даа, тиимэ хубисхалагша, тэмсэгшэ боложо гарана гэжэ автор харуулна даа. Тиигээд энэ Жамсо Тумуноваймнай «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ роман гээшэ хадаа ганса ород хэлэн дээрэ бэшэ, үшөө олон ондоо хэлэнүүдтэ оршуулагдажа, хари гүрэнүүдэй ажаһуугшадта баһал хүрэжэ ошоһон буряад зохёолой эгээл түрүүшын бүтээл байгаа ха юм даа. Тиимэ даа, хэдэн олон хэлэнүүд дээрэ, ород хэлэн дээрэ оршуулагдаад, ород хэлэнһээ дам саашаа хэдэн олон хэлэнүүд дээрэ оршуулагдаһан. Ганса энэ түрэлхи арадуудай, монгол, хальмаг бэшэ, харин тэрэ венгр хэлэн, чех хэлэн гэхэ мэтэ хэлэнүүд дээрэ, словак, немец хэлэнүүд дээрэ хуу оршуулагдаһан. Тэрэ үедэ нээрээшье энэ манай түрүүшын буряад романуудые хурдан түргэн Никифор Рыбко, Михаил Степанов гэжэ байгаад лэ эндэхи манай Буряад Уласай ород уран зохёолшод хамта авторнуудтай зохёолнуудынь ород хэлэн дээрэ оршуулаад лэ, оршуулһан ажалнуудынь тиигээд саашаа дам үшөө оршуулагдаад лэ хэдэн хэлэнүүд дээрэ хэблүүлэгдэһэн байна. Энэмнай айхабтар ехэ удхатай зохёол. Хэдышье тэрэ зарим хүн һанахадаа хэлэхэ юм даа, энэ урданай зохёол, тэрэ ямар сагаантан, улаантан гэхэ. Тиимэ саг байһан ха юм даа, үнэн дээрээ. Бодото, түүхэтэ роман бэшэхэдэ ехэ хүндэ байдаг, юундэб гэхэдэ тэрэ бодото, баримтата үйлэ хэрэг, бодото хүнүүдэй түүхэ абажа хаража үзэхэ, тэдэнэй намтар хаража шэнжэлжэ үзэхэ. Сагай хубилхада баһа тэдээндэ хандаса хубилдаг ха юм даа. Жэшээлхэдэ, атаман Семёнов, барон Унгерн тухай, зүблэлтын үедэ дайсад, хатуу дайсад, сагаантан гэжэ нэрлэдэг һаа, мүнөө сагта тад ондоогоор хэлэдэг, хоёр тээһээн һайншье мууешье хэлэдэг болоһон, үзэдэг, шэнжэлдэг болоһон саг. Тэрээн шэнги Табхайн Дугарай дүрэ баһа тиимэл муухай сагаантан, тиимэ бандит байһан юм гү, үнэн дээрээ юунэй түлөө тэмсэһэн юм бэ гэжэ мүнөө сагта баһа нэгэ жаа ондоогоор шэнжэлдэг, харадаг болоһон гээшэб даа. Тиихэдээ тэрэ түүхын буряад зохёол шэнжэлхэдээ, уншахадаа, бидэ мүнөө сагай эрилтээр уншахадаа, тэрэ современное прочтение гэдэг ородоор, мүнөө сагай байдалда ямар юумэниинь таарама бэ гэжэ тэрэниие абажа хаража үзэхэ. А байгаал ааб даа, тэрэ совет үеын роман һонигүй гэхэгүй. Уран һайханай талаар, хүнэй ажабайдал ямараар харуулагдаһан байнаб, юрын хүнэй хуби заяань ямараар харуулагдаһан байнаб гэхэ мэтэ олон асуудалнуудые хаража уншахада ехэ һонирхолтой байха гэжэ һанахаар байнал даа. Тии, энэ роман гээшые, энэ ехэ зохёолнуудые уншахадаа Жамсо Тумуновай урданай зоной, манай буряад арадай урданай ажабайдал гээшэ тубайсал гаража ерэнэ ёһотой даа. Тиимэ даа, урданай ажабайдал даа, хүдөө буряадай бүхы байдал, заншалта байдал гэел даа. Энэ зохёолой нэрэшье хадаа ехэ тиимэ һонин удхатай тайлбарилхаар, «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ. Тала гээшэ бүхы буряад, монгол туургата зоной эгээ байха газар гэел даа. Байдаг газар, талын хүн талдаа жаргалтай, талын хүн тала шэнги үргэн сэдьхэлтэй гэдэг юм даа. Тиихэдээ тэрэ национальный образ мира гэел даа, тала, степь. Тиигээд «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ юундэ нэрлээбши гэхэдэ, тала гээшэ аажам байдалтай байдаг. Тиимэ ха юм даа, аажамшаг байдалтай байдаг. Тиигээд талада тон ехээр хубилалтанууд эли бэшэ байдаг. Мүнөө Монгол, шэн Монголой талаар ябахада, үгы һаа манай буряад талаар ябахада, тиимэл аажамхан байдаг ха юм даа. Тиимэ агаар тэнюун, үхэр мал, табан хушуу мал бэлшээд иимэ. Тиихэдээ тэрэ нойрһоо һэриһэн тала гэхэдээ хэдэн удаан иимэ аажам байдалтай байһан тала гэнтэ һэрижэ, элдэбын харагдаа үзэгдөөгүй үйлэ хэрэгүүд боложо, аха, хубилжа байна гэһэн удхатай гэжэ тайлбарилхаар. Тиигээд, Лариса Цымжитовна, хэлэжэ үгыт даа, энэ Буряадай гүрэнэй университедтэ гээшэ хадаа Жамсо Тумуновай зохёолнуудые хэдыдэхи курсһоо үзэжэ эхилнэ гээшэб, тиигээд мүнөөдэр энэ манай айлшад, оюутад гээшэ хадаа Жамсо Тумуновай зарим уран зохёолнууд дээрэ баһал тогтохоор, тогтожо, нэгэ богонихоноор, бүри юухэнээр хөөрэжэ үгэхэ ёһотой, тобшохоноор, аха. Тиимэ даа. Манай оюутад хоёрдохи курсһоо буряад уран зохёолоо үзэжэ эхилдэг. Тиихэдээ Жамсо Тумуновай зохёохы зам 20-дохи зуун жэлэй нэгэдэхи эхиндэ эхилһэн хадаа, энэ түрүүшын зүжэгүүдһээнь, тиигээд дайнай үеын рассказуудһаа эхилдэгбди. Тиигээд шүлэгүүдынь ябаад, һүүлдэнь роман үзэдэгбди. Тиигээд энэ мүнөө ерэһэн оюутаднай баһа өөрынгөө һанал, өөрынгөө шэнжэл хөөрэхэл даа. Мүнхэзула Ли. Аха, гурбадахи курсын оюутан. Эхилхэмнай гү? «Талын бүргэд», аха. Аха, «Талын бүргэд». Жамсо Тумуновай «Талын бүргэд» гэжэ рассказ уншаад, анализ хэһэн байнаб. Тиигээд эгээ түрүүшын рассказай нэгэ жаахан хэһэг уншажа үгэхэм. Нюдэ алдама харанхы һүни болобо. Огторгойдо гансаханшье одо мүшэд харагданагүй. Хэрэгнай урагшатай бүтэһэн гэжэ бидэ нилээшьегүй хүхибэбди. Нэгэ хэды болоод байхада бидэ немецкэ сэрэгтэ һомо зооһон хүнүүд боложо һуурин оробобди. Тиигээд нэгэ айлда хүрэжэ, хонохо хэбэртэй сай шанажа, оймһо орёолтоёо хатаажа байнабди. Энэ үедэ һууринда байһан манайхинай нэгэ комсомол хүбүүн бидэндэ шухала хэрэгтэй мэдээ асаржа үгэхэ байба. Тэрэ хүбүүмнайшье өөрынгөө уялгые эрхимээр дүүргэбэ. Тэрэнэй асарһан бүхы мэдээе бидэ нэгэ хүнтэй өөһэдынхинэйнгөө командованида эльгээгээд, тэрэнэйнгээ бусахые хүлеэжэ байнабди, сай уунабди, энэ тэрэ юумэ хөөрэлдэнэбди. Иигэжэ байтарнай нэгэ гуйраншан эхэнэр орожо ерээд, хилээмэнэй болон үгыт, немецүүд хоёр хүбүүемни алаа, үбгэмни Улаан армида һэн гэжэ байжа, олон таба юумэ шашаба. Бидэ тэрээндэ хилээмэ үгөөд, ондоо юумэн тухай шиидшье гэжэ дуугарангүй гаргабабди. Тэрэ бузарнай шпионка байжа байгаа. Бидэниие һэжэглээд, немец офицернүүд тэрэниие лабынь мэдэжэ ошохыень эльгээһэн байгаа, — гээд Батько шэг шарайгаа хобхо татан, шүдэнэйнгөө забһараар шиигэн хэлэнэ. Халаг, халагнашье халаг, дайсанай солдадууд орожо ерэбэ. Агшан зуура сонхын шэл сүмэрэн унажа, тэндэһээ нэгэ пулемёдой аман бултайба, дайсан харатай һаа юм. Тиигээд энэ рассказай анализ. Гол үйлэдэгшэ талын бүргэд гэжэ алдаршалһан партизануудай тагнуулшан Баярта. Баяртын мэдэл доро бүлэг партизанууд тагнуул хэхэеэ тосхон ошоно. Хурадаг айлда ороод байхадань, нэгэ урбагша тэдэниие немецүүдтэ мэдүүлнэ. Дайсад тэрэ байһан гэрыень тойрожо, зэмэгүй үхибүүдээ алуулшахагүйн тулада тулалдангүйгөөр бэеэ тушаая гэжэ командир нүхэдтөө дурадхана. Дайсанай һабарта ороодшье байхада, Баярта болон партизанууд эрэлхэг зоригоо алданагүй. Батько иигэжэ хэлэнэ: «Иимэ хүнүүд үхэдэггүй юм». Талын бүргэд гайхамшагта ехэ баатар зориг харуулжа, ами наһаяа эхэ орондоо зорюулһан түрүү нэгэн болоно. Тэрэ өөр тухайгаа заашье бодоогүй һэн. Тэрэ гансал эхэ ороноо зэрлиг дайсад аршалан абархын түлөө үдэрэй һанаан һүниин зүүдэн боложо ябаа. Эхэ оронойнгоо түлөө ами наһаяа үгэхөөр хэзээдэ бэлэн ябадаг һэн. «Талын бүргэд гэдэгтнай хэн бэ?» — гэжэ дайсад ганирна. Партизанууд хэлэжэ үгэнэгүй. «Бидэнэр хуу булта талын бүргэдүүдэбди», — гэжэ тэдэ омог дорюунаар харюусана. Теэд Баярта нүхэдөө дэмы газарта хэһээлгүйн тулада өөрынгөө нэрлэжэ, һамаг зоболон бэен дээрээ абана. Командирайнгаа хэды зоригтой, тэсэбэритэй, эрэлхэг хүн байһые партизанууд гаража мэдэжэ ябана. Баярта үхэлһөө айнагүй, дайсадһаа шоо үзэнэ. Ямаршье зоболон тэсэхээр бэлэн байба. Немецүүд мүшхэхэдэ, тэрэ иигэжэ харюусана: «Би нэгэшье үгэ хэлэхэгүйб, би таанадта үгэ хэлээр хөөрэлдэхэгүйб. Дайсадтай би буугаар, тобшоор хөөрэлдэхэб». Баатарлиг тэсэбэри, социалист эхэ орондоо заха хизааргүй дурлаха сэдьхэл, харатан дайсанаа үзэн ядалга, аюулые, үхэлые тоохогүй ябадал, өөрөө үхэ, зүгөөр һани нүхэдөө абара гэһэн сэрэгшэн бүхэнэй жама ёһодо үнэн сэхэ байлга — эдэ бүгэдэ талын бүргэдэй бодото шэнжэ шанар мүн болоно. Нээрээшье, энэ Жамсо Тумуновай «Талын бүргэд» гэжэ рассказ хараад үзэхэдэмнай, Батькогой зүгһөө хөөрөөн байна ха юм даа. Тиигээд энэ талын бүргэд гэжэ юрын буряад Баярта гэжэ нэрэтэй хүбүүн, тэрэ партизан болоод, хайшан гэжэ немецүүдэй харгис дайсадай урдаһаа тэмсэһэн тухай. Тиигээд һүүлэй һүүлдэ дүүрэхэдээ, амиды мэндэ үлэжэ, нүхэртэйгөө Нина Петровнатайгаа уулзана ха юм даа. Тиигээд энэ Жамсо Тумуновай «Дайнай үеын шүлэгүүд» гээшэ, Санжаева Яна мүнөө шүлэгүүдынь нэгэ хэды шүлэг уншажа шагная. Танда анхаралда мүнөө «Хүлэг минии морин» гэжэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай үедэ бэшэһэн шүлэгынь уншахам. Ута һайхан дэлһэтэй, улаһан һиидхүүр һамбайтай, сэлмэг харахан нюдэтэй, сэсэн хурса шэхэтэй, шэн булад туруутай, һүн сагаан туунтай, хүлэр талын унаган, хүлэг минии морин. Жабартай хонгёр хурюуда 60 үдэр һөөгдэжэ, нажарай һайхан сагта, 80 хоногто урилдажа, хадын бүргэд шубуундал халяа хүнгэн болоолши, хүлэр талын унаган, хүлэг минии морин. Бузар немцые эрьюулхэдэм, бугын хурдые үзүүлнэш, хүсэжэ хойноһоонь ерэхэдэм, хүсэтэ һэлмыем хурсадханаш. Харата аюулай тохёолдоходо, хазаар даран тэнгүүлнэш, хүлэр талын унаган, хүлэг минии морин. Хүндэ замые гаталжа, хүрэжэ илалтадаа хүрэхэлди, хабарай эхеэр гэшхүүлжэ, хабтагай нютагтаа бусахалди. Хүлэр талын унаган, хүлэг минии морин. Нээрээшье, дайнай үедэ аргагүй олон буряадшье морид дайнда ябаһан ха юм даа. Монголһоо хэдэн мянган моридые баһа монгол арад зон манай гүрэндэ үгэһэн гэжэ баһа тиимэ юунүүд бии ха юм даа. Тиимэ, морин хүлэг тухай, дайнай үедэ ябаһан морин хүлэг тухай ехэл олон уран зохёолнууд лэ, ганса Жамсо Тумунов бэшэ, ехэл олон хүн бэшэһэн ха юм даа. Тиигээд энэ «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ энэ роман гээшэ соо уран хэрэгсэлнүүд хайшан гэжэ, яажа хэрэглэгдэһэн байна гээшэб, энээн тухай баһа богонихоноор Мункуева Юлиин ойлголсо шагная. Сайн байна. Ямаршье жанраар бэшэгдэдэг уран зохёолшод өөрынгөө зохёол соо элдэб уран аргануудые хэрэглэдэг ааб даа. «Нойрһоо һэриһэн тала» роман дээрэ Жамсо Тумуновай хэлые хараад үзэе. Пейзаж. Геройн ажабайдалда ямар хубилалтанууд болохоёо байнаб, муу юумэн болохоо байна гү, али һайн юумэн болохоо байна гү, тэрэниие харуулхын тула Жамсо Тумунов таарамжатайгаар байгаалиин үзэгдэл уран гоё үгэнүүдээр зураглан харуулна. Харин тиимэһээ уран зохёолшо геройнгоо газаа дүрсыень харуулхын тулада тэрээнэйнгээ түхэл маяг, шэг шарай, үмдэжэ ябаһан хубсаһа хунарыень Портрет. ураар зураглана. Романайнгаа удхада тааруулжа, элдэб янзын портрет үгэнэ. Тэрэнэй хажуугаар оршон тойрон байдал зураглалга хэнэ, харуулна. Уран зохёолшын оршон тойрон байдал зураглан харуулһанһаа уйладагша нюурай ажабайдал, абари зан, ажал хүдэлмэри болоод юумэн тухай хайшан гэжэ бодомжолноб, юугээр һонирхоноб гэхэ мэтэ юумые ойлгожо абахаар байна. Жэшээ. Жэшээ. Зохёолһоо нэгэ хэһэг. Аха. Портрет жэшээ хэлэхэ гү? Портрет болоно, пейзаж болоно, хамаагүй. Аха. Герой «Нойрһоо һэриһэн тала» романай Дэлгэр. Баахан зэргэ зэртэд гэһэн аад, ошотой дулаан нюдэтэй, зогсод гэһэн. Зэртэд гэһэн аад гэхэдээ ямар нюдэн болоноб? Гээд, һэртэгэнэ, наверное. Аха. Гээд хараа. Зогсод гэһэн үндэр мархагар хамартай, абар-табар һахалтай, хара зүһэтэй туранхайшаг. Энэмнай нюур шарайн юм болоно. Тэмдэг. Портрет болоно. Үшөө герой Табхайн Дугар. Хэрмэн маряатай, дэрхэгэр шэхэтэй, өөдөө бодошоһон үрзэгэр шара үһэтэй, һахалаа хюһаһан шэрүүн хасартай, харасатай, харасатай, шара шарайтай, нилээд хүйтэн шанартай хүн. Тиихэдээ энэ нюур шарайн зураглалга үгэхэдөө, энэ уншагшадта илүү тодоор харуулна ха юм даа, ямар харасатай хүн бэ. Хүнэй нюдэн, хүнэй шарай гэжэ хүнэй досоохи байдалай тэмдэг болодог, аха. Тиихэдээ хүйтэн харасатай гэнэ. А Дэлгэр хадаа дулаан нюдэтэй гэнэ, ошотой дулаан нюдэтэй гэнэ, аха. Тиихэдээ тэрэ һайн хүбүүн гэжэ ойлгоно ха юм даа. Табхайн Дугар гэжэ хүйтэн харасатай, муу һанаатай шэг хүн болоно, аха. Тиимэ. За, байгаалиин зураглал үшөө жэшээ болгожо нэгэ уншаад үгэхэ гүш, Юля? Пейзаж, байгаалиин зураглал. Зунай саг харуулһаниинь. Заха хизааргүй хүхэ далайн дундаһаа яларагша алтан наранай туяа мүнгэн толгой модогүй үндэрнүүдэй оройгоор намжаарна. Тунгалаг агаарта жэргэн байгаа илбарай баахан булжамуур шубууд өөдэ һөөргөө элилдэжэ, хартаганаата губайгай һайханиие суурхажа байгаа бэлэй. Тэдэнэй шэмэг һайхан дууниинь харьяа табтаанайн сүлхэ урадхалай ниилэжэ, зунай һайхан сагай элдин гоё байдалые һайрхана. Үргэн шонтын үнгэн һайхан, носомо ногоон нюрганиинь шад улаан самса үмдэһэндэл улаалзай сэсэгээр хушагдана. Иигэжэ иимэ гоёор, иимэ уран һайхан үгөөр нютагаа, табтаанай нютагаа иигэжэ бэшэһэн байна, зунай һайхан сагай үе. Тиихэдээ олон хэлэнэй уран аргануудые хэрэглэжэ бэшээ гээшэ ааб даа. Тунгалаг агаарта, жэргэм байгаалбарай баахан боложо, мур шубууд өөдэ һөөргөө элилдэжэ, хартаганаата гүбээгээ һайханиинь суурхажа байгаа бэлэй гэжэ. Иигэжэ тэрэ хартаганаата гүбээ гэжэ байгаа тэрэ нютаг оронойнгоо баһа газар. Тиигээд энэ, Лариса Намжитовна, хэлэжэ үгыт даа, мүнөө урдандаа, жэшээнь, энэ номой сан юумэ ошожо, зорюута энэ элитэ буряад уран зохёолшодойнгоо номуудые абажа бидэ уншадаг байгаа гээшэ бэзэбди даа. А мүнөө сагтань залуушуул ехээр уншана гээшэб? Манай залуушуул, манай оюутад хадаа, уран зохёол үзэжэ байһан оюутад хадаа заабол уншаха. Уншаа юм ааб даа. Аха. А бэшэ залуушуулые мэдэнэгүйб даа, мүнөө энэ хуу телефон, гаджет болоһон сагта ондоол мэдээсэлнүүдые уншаха дуратай боложо байгаа ёһотой. Гэбэшье уран зохёол уншадаг, һонирходог залуушуул бии л даа. Гэхэдээ манай энэ интернет соо буряад уран зохёолшодоймнай номууд хомор гэжэ тэмдэглэе. Жэшээнь, энэ Жамсо Тумуновай уран зохёолнуудые оцифровка гэнэбди, ха? Интернедээр хүн уншажа байхаар тиимэ болгохоор. Бидэ энээн тухай манай энэ Буряад Уласай үндэһэтэнэй номой сангай мэргэжэлтэдэ мэдүүлгэ үгөө һэмди. Тиихэдэмнай юун гэжэ хэлэһэн байна. Уран зохёолшын наһа бараһанай һүүлээр 50 жэл хүлеэхэ хэрэгтэй. 50 жэлэй һүүлээр зохёолнуудынь табижа болохо эрхэ. Тэрэ авторское право гээд. Үгы һаа, тэрэ авторское право гээшэнь үхибүүдтэнь, үгы һаа, ну, өөрын зондо байха ёһотой. Тэдэнэй юун хэрэгтэй, зүбшөөлгэ. Зүбшөөлгэ, аха. Тиигээд «Номой һан» гэжэ нэрэтэй тиимэ нэгэ сайт байдаг. Тэрээн соо зарим-зарим зохёолнууд тэрэ табигданхай байдаг лэ даа. Тиихэдээ бидэнэй, жэшээлхэдэ, энэ нёдондо март һараһаа июнь һара болотор, мүнөө энэ 2020 оной намар баһа тэрэ дистанционкада байгаа ха юм бибди даа. Тиихэдээ баһа текст шэнжэлхэ, бэдэрхэ гээшэмнай ехэ хүндэ байгаа. Манай үхибүүд ехэнхинь оюутаднай хүдөөгэй номой һанда тиимэ бэлэн ном үсөөн, ном байгаа юм ааб даа, тиигэбэшье тэрэ уншаха номууднай зариманиинь дутагдаа. Тиигээд би өөрөө өөрынгөө номуудые фото зурагынь абаад, оюутадтаа эльгээдэг байгааб зарима. Зарима газартань тэрэ текстнүүдэй байгаа һаа, өөһэдтэнь эльгээдэг. Тиихэдээ нээрээшье буряад уран зохёол интернедээр бэдэрхэб гэжэ худал хэрэг. Бүхы зохёол олдохогүй, байгаашье һаа үсөөхэн зохёолнууд байха. Байгаа һаа ород хэлэн дээрэ оршуулгануудыньшье хомор байдаг лэ даа. Тиимэ нэгэ асуудал гаршана. Шиидхэгдээгүй. Тиигээд үшөө нэгэ һонин юумэн гэхэдэ, тэрэ Баир Бальбурова гээд «Уран хүн» гэжэ нэрэтэй, «Уран медиа» гэжэ сайт бии болгонхой хэдэн жэлэй урда тээ өөрынгөө мүнгөөр. Тиигээд тэрэ сайт дээрэ уран зохёолнуудые табижа болохоор. Зарима зохёолнууд, уран зохёолшод, мүнөө үеын амиды байһан уран зохёолшоднай зохёолнуудаа тэндэ табидаг. Тэрээн соо орожо уншахада болохол даа. Энэ урданайнгаа мэдээжэ элитэ уран зохёолшодойнгоо бүтээлнүүдые гээшэ хадаа иигэжэ тиимэ сайт дээрэ табиха гээшэ баһа аргагүй ехэ ажал болоно гээшэ ааб даа. Тиимэ. Тиигээд тэрээн дээрэ гарадаг һаань баһал дуратай. Мүнөө хүн бэлэн юумэндэ дуратай болошоһон, сэхынь хэлэхэдэ. Тэрэ интернет соо ороод лэ, дараад лэ, гаргаад лэ уншаха гэжэ. Өөһэдөө алхалжа, номой сан ошожо абаад уншаа һаань, номой сангууд хуу номуудынь байна гээшэ ааб даа. Тиимэһээ энэ шагнагшадые залхуурангүй номой сан ошожо, манай аргагүй баян буряад уран зохёолоо уншахыень бидэ манай зүгһөө уряалнабди. Зохёолоо уншахадаа хэлэеэ хүгжөөхэ, гүн ухаагаа хүгжөөхэ. Ондоо болохол даа. Зохёол уншаха гээшэтнай тад ондоо юм. Тиигээд энэ Жамсо Тумуновай нэрэмжэтэ литературно-краеведческий музей гээшэ хадаа энэ Табтаанай нютагтань нээгдэһэн байна. Тиихэдэ 2016 ондо Дулдаргын аймагай захиргаанай, захиргаанай бэшэ, зүблэлэй шиидхэбэреэр Дулдарга һууринай номой сан гээшэ хадаа түрүүшын буряад романист Жамсо Тумуновай нэрэмжэтэ болоһон байна. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб, иимэ мэдээжэ урагшаа һанаатай бэрхэ зонуудаа һанажа, тэдэн тухай хөөрэжэ ябаха гээшэ манай уялга болоно гээшэ ааб даа, энэ багшанарайшье, сурбалжалагшадайшье. Тиимэһээ иимэ дамжуулгануудаа саашань бидэ Лариса Цымжитовнатай үргэлжэлүүлжэл байхабди. Тиигээд дамжуулгын түгэсхэлдэ энэ мүнөөдэр хэд дамжуулгадамнай ерээ гээшэб гэжэ дахяад һануулан хэлэхэдэ, Буряадай гүрэнэй университедэй доцент, манай дамжуулгануудай ходол ерэжэ, дамжуулгануудыемнай хүтэлжэ, дамжуулгануудтамнай хабаадажа байдаг Лариса Цымжитовна Халхарова, оюутад Мүнхэзула Ли, Санжаева Аяна, Мункуева Юлия. Эдэ басагадууднай Буряадай гүрэнэй университедэй Зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин оюутад болоно. Зай, тиигээд лэ, басагадууд, номоо һайнаар үзөөд лэ, буряад уран зохёолоо уншаад лэ, буряад хэлэеэ һайнаар мэдэхэ, буряад түүхэеэ һайнаар мэдэхэ оюутад боложо, һүүлдэнь мэргэжэлтэд боложо ябыт даа. Баярлаа. Һайн даа. Иигээд энээгээр дамжуулга. Манай оюутадые үшөө урижа байгаарагты, ерэжэ ябажа һураг, хэлэжэ. Тиимэ бэ даа, энэ залуушуулаа ходо урижа, энэ уран зохёол тухай бэшэжэ яһаа, ондоошье дамжуулгануудые хэжэ байхабди гэжэ найдалаад лэ, айлшадтаа би баяртай гэжэ хэлэхэ байнаб. Баяртай. Баяртай.